kiban, na lakoe tapi ulang tahun istrinya dia nggak ingat. Hei, suami itu bukan alarm. Dia ingat bawa pulang beras aja udah alhamdulillah. Daripada dia ucapin ulang tahun tapi lupa bawa pulang beras. Kamu pilih mana? Banyak kali cengkonek kau. Assalamualaikum. Teurimong geunaséh, ka neukunjong bak channel Aceh Viral. Bék tuwoe, neu-subscribe, lonceng, dan neu-like beserta neu-share. Selamat menonton. Betul, nyoe na teutangga, peue nyang tabloe beuna cit iji, ban tabuka usaha iji pih hanjeuet kalah kiban. Hei, péng-péng jih atra-atra jih peue urusan tanyoe, na ilakée péng bak tanyoe, ilakée modal, jangan busuk hati, rezeki tidak akan salah pintu, hai bangai. Oh, miseue na ureueng agam mantong galak keu tanyoe kiban, sedangkan tanyoe ka na cowok. Hei, nyang na lakoe mantong na ureueng galak kiban lom nyang mantong cowok. Sebelum janur kuning melingkar, kita masih milik bersama ya. Ingat, apalagi diisi pulsa. Betul, calon lôn han ék geupreh lé lôn kuliah, geupakat aju meunikah kiban cut buet leubeh gét daripada rugoe péng yah hana jeuet keu buet. Leubeh gét lheueh tameunikah, pré péng kuliah, alhamdulillah, na aneuk, na lakoe, leungkap saboh paket. Betul, bantu mita jodoh keu lôn siat, kok brat ka geukarat nyoe. Tak perlu susah-susah, tak perlu bimbang-bimbang. Silakan datang ke TPU terdekat. Bisa jadi jodoh anda tidak ada di alam nyata, bisa jadi ada di alam gaib. Oh, lôn neuk tanyong, miseue lakoe tanyoe sabe-sabe hana geuhargai tanyoe, nyan kiban tapoh akai cut buet. Akai bék neupoh, tapi lakoe nyang neupoh neupeugah bak lakoe, "Abang, hargailah aku karena aku juga mau dihargai, aku cuma wanita biasa." Oh, kiban miseue tanyoe manyak teuh ka na ureueng jak lakée. Hana masalah aneuk manyak ureueng jak lakée, karena manyak jinoe ka jeuet ipeugét aneuk manyak daripada taduek tuha hinan hana soe jak lakée, leubeh beugét manyak-manyak ka jilakée. Bul, nyoe na agam watée tatanyong masalah meukawen sabe-sabe beungéh nyan kiban cut bul. Jinoe gantoe tanyong, "Bang, kira-kira pajan tanyoe tameunikah?" Meunyoe kawen, leumo pih meukawen. Ci tanyong meunikah, karena meunyoe meunikah, leumo hana meunikah. Bul, gimana pendapat Cut Bul kalau suami selalu sibuk kerja sampai lupa sama istri dan anak? Lebih bagus dia sibuk kerja karena dia bawa pulang penghasilan daripada dia sibuk perempuan tapi bawa pulang anak dalam kandungan. Gimana? Toh pilih. Lôn galak keu sidroe-droe cowok, bahkan sayang that ju keu cowok nyan. Cuma jih kana cewek droe. Itu adalah salah satu sifat pelakor. Atra gob galak di tanyoe. Nyang kon atra gob hana galak di tanyoe. Itu udah bisa dihindari sebelum jadi pelakor permanen. Bul, ureueng iri sirik keu tanyoe, Cut Bul. Cit ban nyan cara taatasi. Ureueng iri keu tanyoe hana payah taatasi, karena dia sebentar lagi pasti bakal mati akibat spot jantung, gak sanggup lihat sifat kita yang makin hari makin bahagia. Jadi nikmatilah. Bul, pakon ureueng lawét watée tapeuék snap foto nikah gob ditanyong droe pajan. Maka jih bék gadôh peuék foto gob, ngat bék ditanyong lé gob. Aci peuék foto droe, pasti han ditanyong lé gob. Maka jih bék gadôh peusalah gob, salah droe pakon peuék foto gob. Bul, nyoe na ureueng inong dipakat komitmen ngon tanyoe nyan kiban Cut Bul. Peue kiban, ka kali aju keudroe keu jeulamé uroe nyoe simanyam 3 juta. Meunyoe ilakée limong manyam, ka kali keudroe padum, nyang keuh nyan tujuan komitmen. Teurimong geunaséh, ka neukunjong bak channel Aceh Viral. Bék tuwoe, neu-subscribe, lonceng, dan neu-like beserta neu-share.